بسم الله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وموالاه أما بعد كان بدا الكبيرة السادسة دوسة بسر ينك نم وضّل اقرأ من يقرأ وضّل يا شيخ الكبيرة السادسة Qala al-muallif rahimahullah Al-kabir al-kabiratu sadisatu iftaru yaumi min ramadhana bila uzrin. Qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu kutiba usyiamu, kama kutiba qablikum, kama kutiba alal ladhina min qablikum la فمن كان منكم مريد او على سفر فعده من ايام اخر وثبت في الصحيحين عن النبي صلى الله عليه وسلم انه قال: بني الاسلام على خمس شهاده ان لا اله الا الله وان محمدا رسول الله واقام الصلاه وايتاء الزكاه وحج وحج البيت وصوم رمضان. Wa qala sallallahu alaihi wasallam man aftara yawman min ramadhana bila uzrin lam yaqdihi siyamad dahri wa in samahu. Wa an Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma ural islamu ال... wa qawaidal ural islami ural. ural islam ural islami wa qawaidid din salasun syahadatu alla ilaha illallah wassalah wa sawmu ramadana paman taraka wahidatan min hunna bahwa kafirun na'udzubillahi min zalik baik adapun al-kabiratu as-sadisatu Al sebagaimana yang dituliskan yang disebutkan oleh al-imam az-zahabi Al yaitu iftaru yaumin min ramadana bila udhrin berpuasa pada siang ramadhan tanpa ada udhur alasan Qala Allah Ta'ala Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman di dalam surat Al-Baqarah ayat 183 hingga 184 A'udzu billahi rajim ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun Wahai orang-orang yang beriman kutiba alaikumus wajib kalian atau wajib atas kalian berpuasa. Yang dimaksud puasa sini adalah puasa bulan Ramadan. Kama kutiba 'alal min qablikum. Sebagaimana yang diwajibkan atas orang-orang sebelum kalian, artinya umat-umat sebelum umat Islam bahwa puasa juga dibebankan kepada mereka. Lalu Allah katakan, La allakum tattaqun semoga kalian bertakwa artinya adalah pasti kalian akan bertakwa disebabkan oleh puasa Ramadan berapa hari ayyaman ma'dudat yaitu beberapa hari yang berbilang ya yang bisa dihitung jadi maksud adalah bulan Ramadan sebagaimana ayat yang datang setelahnya syahrur ramadan allazi unzila fihi Quran hudan linnas faman kana minkum maridan barang siapa di antara kalian yang sakit au ala safarin atau dia dalam keadaan safar fa'iddatun min ayyamin ukhar maka boleh bagi dia untuk tidak berpuasa namun mengganti pada hari-hari yang yang lain maknanya adalah syariat kita datang dengan kewajiban kemudian Apabila dia tidak bisa menegakkan kewajiban tersebut, maka datang u uh, keringanan-keringanan ya, hingga akhir ayat ini Allah katakan yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Yang Allah inginkan kepada kalian adalah kemudahan bukan kesulitan bukan kesusahan. Ya. Ini adalah dalil atas wajibnya berpuasa pada bulan Ramadan dalil dari Al-Quran. Adapun sunnah Nabi yang mulia sallallahu alaihi wasallam wa thabata fi sahihain dan telah sahih ya. Apabila disebutkan thabata bermakna sahih itu setelah sahih fi sahihain berada di dalam kitab dua kitab sahih terdapat di dalam dua kitab sahih. Ini yani maksud adalah sahih Al-Bukhari dan sahih Imam Muslim. Ya, Ani Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala dari Nabi yang mulia sallallahu wasallam bahwa dia bersabda Bunyal Islamu ala khamsin Islam dibangun di atas di atas apa? Lima ya, lima perkara. Yang pertama adalah syahadah alla ilaha illallah. Yang pertama adalah persaksian atau bersaksi tidak ada yang berhak disembah kecuali Allah wa anna Muhammadan Rasulullah dan bahwa Muhammad adalah utusan Allah. Wa iqamis salah. Lalu dia menegakkan salat. Wa itaiz zakah. Menunaikan zakat. Wa haji baita. Wa saum ramadan. Wa saum ramadan. Haji ke Ka'bah dan berpuasa pada bulan Ramadhan. Islam dibangun di atas yang lima ini dan ini yang disebut dengan rukun. Islam sebagaimana juga jawaban Nabi sallallahu alaihi wasallam terhadap pertanyaan Jibril mal Islam apa yang disebut dengan Islam al-Islam antasyhada Allah ilaha illallah wa anna muhammadar al rasulullah wa tuqimu as-salah wa tu'ti az-zakah wa tasumu ramadan wa tahujjal baita in istata'ta ilaihi sabila ya sama Islam itu adalah engkau bersyahadat La ilaha illallah bersaksi bahawa tidak ada yang berhak disembah kecuali Allah dan bahawa Muhammad adalah Rasul Rasulullah lalu engkau mendirikan salat, menaikan zakat, berpuasa pada bulan Ramadan dan apa? berhaji jika kamu mam, mampu melakukan perjalanan ke sana. Oleh karenanya ini, ini termasuk bagian dari rukun-rukun Islam. Akan kita baca nanti syarah yang disebutkan oleh Syekh Saleh Al-Utsaimin. Wa qala sallallahu alaihi wasallam dan bersabda Nabi yang mulia sallallahu alaihi wasallam man aftara yawman barang siapa yang berbuka sehari saja min Ramadan dari bulan Ramadan bila udhrin tanpa ada alasan ya artinya dia berpuasa tanpa ada uzur yang dibolehkan oleh syari syariat sebagaimana tadi kita katakan pada ayat bahwa yaitu kewajiban berpuasa adalah bagi orang yang tidak mempunyai uzur. Adapun uzur bagi orang yang tidak berpuasa yang dibolehkan oleh syariat pertama apa? Sakit. Yang kedua, safar. Yang ketiga, apa lagi? Ya, haid, nifas. Ya, kemudian yaitu orang yang sudah tua yang sudah tidak sanggup berpuasa dan termasuk juga di sana adalah ibu yang hamil atau yang sedang menyusui yang dia tidak sanggup untuk melanjutkan puasanya. Ini adalah uzur yang diperbolehkan oleh syariat untuk tidak berpuasa. Ya, barang siapa yang berbuka selain daripada uzur-uzur yang disebutkan maka kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lam yaqdihi siyamu maka puasa setahun penuh pun tak akan bisa menggantikan apa maksudnya itu puasa sepanjang tahun pun tidak bisa menggantikan sehari yang ia tinggalkan pada bulan Ramadhan tanpa udur wa insamahu walaupun dia itu berpuasa artinya berpuasa pada bulan setahun penuh hadis ini ya dinyatakan hadis dhaif diriwayatkan oleh Imam Ahmad dan juga Abu Dawud dan juga diriwayatkan oleh Imam At-Tirmizi tetapi oleh Syekh Muhammad Nasiruddin menilai hadis ini sebagai hadis yang dhaif di dalam e, dhaiful jami' ya namun al-Imam Az-Zahabi menguatkan hadis ini sehingga dia terapkan atau dia letakkan di sini untuk menguatkan permasalahan Baik. Wa Ani bin Abbasin radhiyallahu anhuma dan diriwayatkan oleh Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma itu bahawa Nabi yang mulia saw dia bersabda: "Ural Islam wa kawaidud din salas". Ya, bahawa buhul Islam dan pondasi-pondasi agama ini itu ada tiga. Ya, saya ulang bahawa buhul Islam serta pondasi-pondasi agama ini ada berapa? Tiga. Yang pertama adalah syahadah Allah ilaha illallah, yaitu bersaksi, persaksian tidak ada yang berhak disembah kecuali Allah. Ya, wassalah, wassaum Ramadhan. Kemudian salat serta berpuasa pada bulan Ramadhan. Ya, faman taraka wahidatan minhum fahuwa kafir. Barang siapa yang meninggalkan salah satu di antara yang tiga ini maka dia telah ka, kafir. Nauzubillah min dzalik. Semoga Allah lindungi kita darinya. Ini kata Al-Imam Az-Zahabi. Al Hadis ini juga diriwayatkan oleh Abu Ya'la. Ya. Dan juga dinyatakan oleh Syekh Muhammad Nasiruddin di dalam silsilah Ad-Dha'ifah wal ah. hadisnya juga dha'if. Ya, tetapi oleh al-Imam Az-Zahabi Al mensahihkan hadis ini dan juga dihasankan oleh Al-Haitsami dan juga al-Imam Al-Mundhiri. Ya. Kita baca keterangan dari Syekh Shalih Al-Utsaimin mungkin tidak ada di buku. Ya, hanya tambahan. Berkata Syekh Shalih Al-Utsaimin, "Saumu Ramadan berpuasa pada bulan Ramadan Huwa ta'abbud lillahi subhanahu wa ta'ala." Bitarkil akli wa syurbi wal jima'i min tulu'il fajri ila gurubi syam Beliau mendepenisikan puasa Ramadan Yang dimaksud adalah yaitu beribadah kepada Allah subhanahu wa ta'ala Dengan cara apa? Meninggalkan makan, minum, serta berhubungan badan ya, Suami dengan istri atau dengan siapapun Min tulu'il fajri dari mulai terbitnya fajar. Fajar yang dimaksudkan di sini adalah fajar sadiq karena fajar ada dua, ada yang kadzib dan ada yang sadiq. Tetapi yang dimaksud adalah fajar sadiq yang dengannya yaitu tanda masuknya waktu salat subuh. Sampai kapan ila ghurubi asy sampai terbit atau tenggelamnya mata matahari sebagai pertanda yaitu masuknya waktu salat Maghrib. Ini yang disebut dengan yaitu puasa Ramadhan. Jadi kalau apabila, apabila disebutkan apa definisi yaitu puasa Ramadan maka seperti yang disebutkan oleh Syekh tadi yaitu beribadah dengan meninggalkan makan dan minum serta berhubungan badan, yaitu mulai dari terbitnya fajar sadik sampai tenggelamnya mata matahari. Kalau kita boleh tambahkan. yaitu ditambahkan dengan syarat-syarat dan ketentuan yang telah ditetapkan oleh syarih, syari syariat. Hada huwa kata beliau inilah puasa. Yaitu an yata'abbada al-insanu lillahi bi tarki hadhihi al-asyya'. Yaitu seorang hamba beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan meninggalkan semuanya itu. Ya, sebagaimana keterangan-keterangan yang biasa kita sampaikan pada bulan Ramadan, ya, Hal-hal yang disebut dengan makan, hal-hal yang disebut dengan minum, pembatal-pembatal puasa, hal-hal yang dapat memakruhkan puasa seorang atau hal-hal yang mubah yang boleh dilakukan oleh orang puasa dan ketentuan yang sangat rinci yang biasanya kita sampaikan menjelang Ramadan atau pada bulan Ramadan yang tidak perlu kita rinci pada sekarang ini la yatrukaha alal adah au <-tuh> min ajlil badan ya yang mana dia meninggalkan makan minum serta berhubungan badan itu bukan karena kebiasaan tetapi dia tinggalkan karena apa karena beribadah dalam rangka beribadah kepada Allah au min badan dan bukan pula karena dia ingin diet umpamanya ya bukan Sebagaimana seorang yang ingin diet sehingga dia nggak makan hingga pagi sampai sore, tapi tidak meniatkan puasa, apakah disebut dengan puasa sesuai dengan istilah syariat tidak tidak disebut dengan puasa sama halnya dengan orang yang mandi terjun ke dalam ya, kalau merenang lalu setelah itu dia cuci mukanya tangannya dia gosok kepala maka kakinya tanpa meniatkan wudu apakah dia berwudu ha? Tidak. Oleh karenanya al-a'malu innamal al a'malu bin bin niat. Bahwa amalan itu tergantung dengan niatnya. Apabila dia niatkan yaitu untuk yaitu tidak ada niat untuk berpuasa hanya kebiasaan ya atau hanya untuk menurunkan berat badan falaisa bisiyam maka itu tidak dikatakan puasa walakinahu yata'abbad lillahi bidzalika tetapi baru dia dikatakan itu ibadah apabila dia niatkan itu untuk beribadah beribadah mendekatkan diri kepada Allah ya yumsik atau yamsiku anit ta'am wasyarabi wan nikah dia tahan dari makan, minum dan dari berhubungan dengan suami atau berhubungan dengan istrinya. Wa kadzalika sa'irul muftirat muftirat min fajr ila ghurubish syam. Demikian segala sesuatu yang dapat membatalkan puasa dari terbitnya fajar hingga tenggelamnya matahari. Seperti kita sebutkan hal-hal yang semakna dengan makan, hal-hal yang semakna dengan minum. Ya, pengganti makan dan minum ini juga termasuk hal-hal yang dapat membatalkan puasa seperti apa? impus ataupun suntik yang sifatnya adalah pengganti makanan atau pengganti minuman maka ini juga termasuk hal-hal yang dapat membatalkan puasa. Min hilal Ramadan ila hilali Syawal dimulai dari hilal Ramadan artinya ketika terbit atau ketika munculnya hilal pada bulan Ramadan dan sampai terakhirnya adalah selesainya apabila muncul hilal Syawal. Oleh karenanya harinya mungkin berapa hari? 29 atau mungkin 30 hari. Wasiyamu Ramadan ahadu arkanil Islam. Puasa Ramadan termasuk salah satu rukun Islam. Disebut rukun adalah sesuatu yang kokoh dari sebuah bangunan. Oleh karenanya disebut dengan rukun Islam itulah yang mengokohkan Islamnya. Ya, seperti kokohnya sebuah bangunan dengan apa? tiang. Ya, Oleh karenanya Ka'bah itu disebut ada rukun Yamani, ada rukun Syami. Ya, disebut dengan rukun bagian sudut Ka'bah itu yang menjadi penopang berdirinya Ka'bah. Itu disebut dengan rukun. Oleh karenanya rukun Islam adalah yaitu yang menguatkan Islam. Hadihi manzilatuhu fi dinil Islam. Kata Syekh, inilah kedudukan puasa di dalam Islam. Ya, bahwa puasa Ramadan kedudukannya adalah termasuk rukun dari rukun-rukun Islam wa huwa fardun bi ijma'il muslimin dan hukumnya jelas dia wajib fardhu atas kesepakatan seluruh kaum muslimin ya barang siapa yang mengingkarinya bahwa dia mengatakan bahwa Ramadan puasa Ramadan tidak wajib maka dia telah kufur kenapa karena dia telah yaitu merubah hukum yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala artinya barang siapa yang mengingkari wajibnya puasa Ramadan maka hukumnya kafir murtad mukhrij anil millah. Ya, dia keluar daripada Islam. Walaupun dia hanya menganggap hukumnya hanya sunnah saja. Ya. Ataupun dia menganggap hukumnya boleh-boleh saja. Apalagi dia menganggap hukum puasa Ramadan haram maka dia ka kafir. Berdasarkan firman Allah tadi kita baca pada surat Al-Baqarah ayat berapa? 183 184. Wa qala sallallahu fa wajhullahi ya fa wajhul fa al-khitab fa wajjaha al-khitab lil mu'minin. Allah Subhanahu wa taala di dalam surat Al-Baqarah ayat 183 yaitu menuju mengutarakan yaitu khitab tersebut ayat tersebut ya ayyuhalladzina amanu lil mu'minin yaitu kepada orang mu'min. Ayol ikhwa. apabila Sebagaimana Syekh Salim Usaimin menyebutkan Di dalam kitab tafsir Itu apabila Allah subhanahu wa ta'ala Memanggil orang-orang beriman ya, Apabila orang-orang beriman dipanggil Maka orang beriman Yaitu hendaknya dia memasang telinga Memasang hati Mendengarkan apa Gerangan yang akan diperintahkan oleh Allah Atau apa gerangan yang akan dilarang oleh Allah subhanahu wa ta'ala Ini orang mukmin kalau dia bukan orang beriman, maka dia tidak merasa terpanggil dengan ah, ayat. Oleh karenanya orang mukmin dia siap. Ya, sebagaimana Allah memanggil Nabi Adam, "Ya Adam." Lalu Adam mengatakan apa? "Labbaik wa sa'daik." Ya, aku perkenankan panggilanmu ya Allah. Ya. Ini orang mukmin kata Syekh. "Li anna siyama Ramadan min muqtadayatil iman." dan Allah memanggil orang-orang beriman dengan sifat mereka dan ini merupakan kemuliaan bagi orang mu mukmin. Sebagaimana kita memanggil anak murid kita dengan sifat dia yang mulia, wahai anak yang murah hati. Ini apa namanya sebagai pujian kepada siapa? Sang anak, ya, dengan memanggil sifatnya. Oleh karenanya Allah memanggil orang mukmin dengan sifatnya tanpa menyebutkan manusia Ya ayuhan nas tidak tetapi Allah sebut mereka dengan sifatnya itu wahai oh, orang-orang yang beriman ini merupakan yaitu kemuliaan untuk orang-orang beriman Allah memanggil mereka dengan pempanggilan iman kenapa karena puasa Ramadan min muqtadayatil iman bahwa puasa Ramadan itu adalah konsekuensi dari iman artinya jika kalian orang beriman konsekuensi iman kalian itu adalah apa yaitu apa, berpuasa pada bulan Ramadhan. Wali an nasya Ramadhan yak muluhbihil iman dan bulan yaitu puasa Ramadhan adalah sebagai yang dapat menyempurnakan iman. Wali an natar kasya Ramadhan yan kusubihil iman. Sedangkan meninggalkannya tanpa udur maka dapat mengurangi iman seorang. Ya, waktu lafal ulama fima lau tarakatahaunan atau kaslan. Para ulama kita berselisih pendapat tentang orang yang meninggalkan puasa Ramadan tanpa ada uzur seperti uzur yang kita sebutkan di atas ya yaitu sakit, safar, wanita haid dan nifas, kemudian orang tua yang tidak sanggup berpuasa atau ibu hamil dan menyusui yang sudah yang tidak sanggup berpuasa. Ini adalah uzur yang diperbolehkan oleh syariat. Nah, sekarang orang yang meninggalkan tanpa ada uzur tersebut dia tinggalkan tahawunan au kaslan dia tinggalkan karena meremehkan atau dia tinggalkan karena dia malas untuk melakukannya hal yakfur amla apakah dia kafir murtad dari agama Islam atau tidak ini khilaf di antara para ulama adapun salat kemarin maka kita katakan juga khilaf di antara para ulama namun wallahu taala alam yang rajih bahwa meninggalkan salat tanpa uzur karena malas hukumnya apa Ya, ada rincian kemarin kalau dia tinggalkan karena malas maka hukumnya dia tidak ka tidak kafir apabila dia masih salat terkadang dia tinggalkan. Tapi kalau dia tinggalkan dengan secara mutlak dan tidak pernah salat dia kafir murtad dari agama Islam. Ya. Sebagaimana nas yang jelas menyebutkan tentang salat. Adapun puasa khilaf para ulama juga. Lalu Syaikh Shalih Utsaimin mengatakan was sahih annahu la yakfur yang sahih yang benar dari pendapat para ulama bahwa meninggalkan puasa tanpa udur artinya dia berbuka pada siang ramadannya tanpa ada udur tanpa ada alasan ia itulah yakfur dia tidaklah kafir ya berarti dia hanya mengurangi iman saja dengan berpuasa sempurna lai iman wa annahu la yakfurul insan bitarki syai'in min arkanil islam siwa syahadatain wassalah dan tidak ada yang dapat membuat seorang itu kafir dengan meninggalkan rukun dari rukun-rukun Islam kecuali yaitu dua kalimat syahadat dengan salat disebutkan oleh Syekh Shalih Utsaimin yaitu termasuk salat karena beliau lebih condong mengatakan pendapat yang lebih sahih meninggalkan salat bagi orang-orang yang yaitu malas dia lebih condong mengatakan juga kafir tetapi kemarin saya sudah sebutkan bahawa yang lebih rajih adalah dia tidak kafir. Oleh karenanya beliau mengatakan di sini, sesaleh Utsaimin mengatakan bahawa rukun iman, rukun Islam yang hanya kafir apabila ditinggalkan. Pertama adalah syahadat, yang kedua adalah salat, kata beliau. Adapun puasa, maka beliau mengatakan iaitu tidak termasuk yang membatalkan Islam. Amma idza taraka bi ghairi ta'wilin yaitu adapun orang yang meninggalkan puasa yaitu tanpa takwil ya fa innal qawlar rajih min aqwali ahli ilmi maka pendapat yang lebih kuat di antara pendapat para ulama annakulla ibadah muaqqatah bahwa setiap ibadah yang ditentukan dengan waktunya ya ingat bahwa setiap ibadah yang apabila dia ditentukan dengan waktu ada waktu masuk dan ada waktu keluar Idza ta'ammada al-insan ikhrajaha an waqtiha bila udhrin fa innaha la tuqbal minhu. Ya, maka apabila seorang yaitu keluar dari waktunya tanpa ada udzur, artinya dia kan, tidak melakukannya sampai keluarnya waktu, fa innaha la tuqbal min, artinya dia lakukan setelah habisnya waktu, maka tidaklah diterima amalan tersebut. Ya, wa مِنْهُ minhu bil amali salih, tetapi cukup bagi dia yaitu untuk menutupnya dengan amalan sah saleh. Artinya beliau mengatakan seperti puasa puasa Ramadan yaitu masuk dengan hilal hilal Ramadan dan keluar dengan hilal Syawal. Ya, barang siapa yang melakukan puasa setelah yaitu keluarnya hilal Syawal, menerima enggak puasa Ramadannya? Tidak diterima. Ini yang beliau katakan. Sama halnya juga dengan apa? Salat yaitu salat apabila dilakukan di luar waktunya diterima atau tidak? Tidak. Sebagaimana seorang juga mengerjakan salat di luar waktu sebelum masuk waktunya juga tidak diterima. Contoh seorang umpamanya dia dia kira bahwa waktu salat subuh sudah masuk. Lalu dia salat ternyata hari masih jam 3. Ya, baik. Dia ulang salatnya atau gimana? Di diulang. Kenapa? karena dia salat sebelum masuk waktu waktu. Ya. Lalu ketika masuk waktu salat subuh nanti dia ulang lagi salatnya. Karena salat tadi yang ia lakukan sebelum waktunya tidak sah. Maka sama halnya orang yang berpuasa sebelum masuknya waktu salat eh waktu hilal bukan karena ragu ya tetapi dia anggap hari itu adalah puasa Ramadan maka tidak sah. Ya, tetapi dia wajib apa namanya memulai puasanya nanti setelah mulai masuknya waktu yang telah ditentukan yang disepakati oleh para kaum muslimin di negeri tersebut. Ya. Nah, ayuhal ikhwah Allah wa iyyakum, demikian juga puasa barang siapa yang artinya tidak berpuasa pada bulan Ramadan tanpa uzur. Lalu setelah itu dia hendak menggantinya pada selain dari bulan Ramadan, sehabis Ramadan dia ingin menggantinya sebagai qada umpamanya. Baik, diterima enggak puasanya? Hah? Diterima apa tidak? Pada bulan Ramadan ya pada bulan Ramadan dia tinggalkan puasa dengan sengaja tanpa ada uzur. Lalu habis Ramadan dia nyesal. Ya, dia menyesal. Lalu dia ingin mengkodok puasa yang ia tinggalkan dengan sengaja kemarin. Diterima apa tidak? Tidak. Kenapa? Karena dia tinggalkan dengan sengaja. yang baru ada qada adalah bagi orang yang meninggalkannya dengan ada uzur. Kalau dia tinggalkan dengan ada uzur seperti salah satu uzur yang kita sebutkan di atas, maka berarti dia diqada sebagaimana Allah katakan fa'iddatun min ayyamin ukhar, dia hendaknya mengganti pada hari yang lain di luar bulan Ramadan. Ya. Sama halnya dengan orang yang melalaikan salat dia masuk waktu salat dia dengar azan namun dia enggak datang ke masjid lalu setelah itu dia lalaikan lalaikan hingga keluar waktunya setelah keluar waktunya baru dia mau mau salat diterima enggak salatnya tidak diterima kenapa karena tadi dia lalaikan dia dengar azan tapi dia lalaikan dia katakan entar lagi entar lagi masih ada waktu masih ada waktu eh rupanya dia disibukkan oleh sesuatu habis keluar waktunya maka ketika itu salatnya tidak ada fungsinya untuk dikodok sama halnya dengan orang yang meninggalkan apa ee, puasa tadi dengan sengaja jadi yang boleh dikodok ya bagi orang yang meninggalkan dengan uzur puasa ramadan ya adapun salat hanya bagi orang yang terlalaikan yang disebabkan oleh tidur atau dia memang tidak mengetahui waktu salat sama sekali hingga dia baru tahu setelah dia habis waktunya ternyata waktu salat sudah habis maka boleh bagi dia untuk salat kapan dia ingat ya nah ini halnya ayuh ikhwah ini disebutkan oleh beliau bahawa yaitu ibadah yang ditentukan dengan waktu maka tidak sah dilakukan apabila sebelum masuk waktunya atau setelah habis waktunya fadzalika tafal ba'da waqtiha ya Baik, fakama anna al-ibada al-mu'aqqata la taf'al qabla waqtiha fakadhalika la taf'al ba'da waqtiha amma idza kana hunaka udhrun kal jahli adapun apabila disebabkan karena udhur seperti dia enggak tahu atau karena sebabkan lupa maka Nabi yang mulia sallallahu alaihi wasallam katakan man sama an salatin barang siapa yang tertidur dari salat au nasiyaha atau dia lupa terlalaikan apa kata Nabi fal yusalliha idza dzakaraha maka hendaknya dia salat kapan dia ingat orang yang tertidur ya dari salat menjelang zuhur dia enggak bangun kecuali waktu isya umpamanya maka salat yang ia tinggalkan mulai dari zuhur asar kemudian apa lagi maghrib ya langsung dia salat seketika walaupun dia satukan waktunya kenapa karena ketidur ketiduran seperti itu nah ini yang disebutkan oleh Syekh Saleh Al-Saimin tentang yaitu hukum orang yang meninggalkan puasa pada bulan Ramadhan Baik, kita lanjut pada Al-Kabiratu As-Sabi'atu, yaitu dosa besar yang keberapa? Yang ketujuh, tafadhal Ustaz Iqra. Al-Kabiratu As-Sabi'atu tarkul haji ma'al qudrati alaih. Qala, ta Qala Allah Ta'ala ولله على الناس حج البيت من استطاع اليه سبيلا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من ملك زادا وراح, وراح وراحله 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 تبلغه حج بيت الله الحرام لم يحج فلا عليه ان يموت يهوديا او نصرانيا وذلك لان الله تعالى يقول ولله على الناس حج البيت من استطاع اليه سبيلا. وقال عمر بن الخطاب رضي الله عنه: لقد هممت ان ابعث ان أبعث رجالا الى هذه الامصار فينظروا كل من له جدة ولم يحج فليضربوا عليهم الخزيه ما هم بمسلمين. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال من ما من أحد لم يحج ولم يؤدي الزكاة ولم يؤدي زكاة, زكاة ماله إلا سأل رج إلا سأل الرجعة عند الموت فقيل له إنما يسأل الرجعة إنما يسأل الرجعة إنما يسأل الرجعة إنما يسأل الرجعة الكفار قال وإن ذلك في كتاب الله تعالى "وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق أي أؤدي الزكاة وأكن من الصالحين أي أحج ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها" والله خبير بما تعملون قيل فيما تجب الزكاة قال بمائتي درهم وقيمتها من الذهب قيل فما يجب, فما يوجب الحج قال الزاد الزاد والراحلة وأن أبي سعيد بن سعيد بن الجبير رضي الله عنه قال ما لي جار Matali jaru musirin lam yahujja palam usolli alaih. Baik. Adapun al kabiratu as-sabi'ah yaitu dosa besar yang keberapa? Yang ketujuh disebutkan oleh al Imam Al Zahabi yaitu terkil haji maal kudrah alaih. Tidak menunaikan melaksanakan haji padahal dia mam mampu. Adapun kewajiban haji datang dari firman Allah yaitu di dalam surat Al Imran Allah katakan walillahi walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila ya bagi manus bagi Allah Subhanahu wa taala atas manusia yaitu menunaikan haji ke Ka'bah barang, barang siapa yang sanggup melakukan perjalanan ke sana ya, ini dalil akan wajibnya ha? haji dan juga sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menyebutkan tentang rukun Islam ya, bahawa dia termasuk rukun dari rukun-rukun Islam. Lalu Nabi saw juga katakan, ya, man, man, malaka zad dan warahilah. Barang siapa yang memiliki zat bekal aurah warahilatan dan dia memiliki kenderaan ya tuballighuhu hajja baitillahil haram yang dapat menyampaikan ia kepada yaitu melaksanakan haji ke Kaabah <tuh> ke Baitullahil Haram wala mihujjah namun dia tidak tunaikan tidak dilaksanakan fala alayhi an yamuta yahudiyan aw nasraniyan maka tak peduli Allah tak peduli apakah dia mati di atas agama yahudi atau di atas agama nas nasrani diwaqkan oleh Imam Az-Zahabi ya dan tentunya hadis ini adalah hadis yang dia, dia nilai sebagai hadis yang sahih Meskipun oleh para ulama mempersisikan tentang kesahihan hadis ini, hadis ini diriwayatkan oleh Imam At-Tirmizi. Ya, diriwayatkan oleh Imam At-Tirmizi. Namun oleh juga oleh Imam Asy-Syaikh Al albani dia mendhaifkan hadis tersebut. Ya. al ikhwah hazanillahu wa iyyakum. Wa dhalika li anna Allah Ta'ala yaqul. Lalu kata Nabi karena Allah Subhanahu wa taala berfirman, Walillahi ala nasi hijjul bayti man istata'a ilaihi sabilah. Ya. Wa qala Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu. Berkata Umar bin Khattab, "Laqad hamamtu an ab'atha rijalan ila hadhihi al-amsar." Saya berkeinginan untuk mengutus beberapa orang ke negeri-negeri. Kata siapa? Umar bin Al-Khattab pada masa pemerintahannya. Fayanzuru kullaman lahu jiddah. Maka orang-orang utusan tadi melihat kepada orang-orang yang mempunyai kemampuan. Ya, kemampuan dari sisi apa tadi? Bekal kemudian dapat di sisi sisi apa? Hah? Kendaraan. Bekal yang dimaksud adalah yaitu harta yang dia miliki yang dapat menyampaikan ia ke sana dan harta yang dia tinggalkan untuk anak istrinya selama perjalanan dia. Ya, ini harta yang dia miliki. Ya, bukan harta yang dia pinjam, tetapi harta yang dia miliki kelebihan dari hartanya. Ini kesanggupan dari sisi harta. Adapun yang kedua, sanggup yang dimaksudkan adalah yaitu sanggupnya dia melakukan perjalanan. Apakah perjalanan kaki yang ia lakukan ataupun perjalanan dengan kendaraan, kendaraan dan perjalanan tersebut yaitu aman. Ya, aman tidak terjadi kekacauan perjalanan jalan menuju ke sana dan bisanya ia melakukan perjalanan tersebut inilah kategori sang sanggup dan termasuk juga kesanggupan yang disebutkan oleh para ulama adalah sanggupnya badannya untuk berjalan. Ya, sanggupnya badannya untuk berjalan artinya dia tidak lagi sakit dan bukan orang yang lemah melakukan perjalanan. Jadi sanggup dari sisi apa? Finansial, hartanya. Yang kedua sanggup dari sisi perjalanan menuju ke sana dan yang ketiga adalah sanggup badannya untuk melakukan perjalanan. Barang siapa yang mempunyai kesanggupan ini ayoal ikhwah maka berarti dia telah wajib untuk menunaikan haji. Ya, ditambah kalau di Indonesia apa? Hah? sampai kuota. Kalau tak dapat kuota ya bisa berangkat sendiri kecuali bagi orang yang sanggup dengan membayar sekian kali lipat yang disebut dengan haji Gaji apa? Plus ya. Dengan membayar 150 juta, 170 juta. Berlipat-lipat dari harga biasa. Kalau dia mempunyai harta seperti ini dan itu lebih, maka berarti dia wajib haji atau tidak? Wah, wajib ayuhal ikhwah. Ya, dia berarti wajib haji dan kewajibannya hanya sekali. Ya, jadi enggak mesti harus yaitu apa? E, haji reguler yang dia ikut kuota pemerintah. Ya, kalau dia punya uang lebih miliaran duitnya, ratusan juta berlebih duit itu dari kebutuhan dia, maka berarti dia wajib haji dengan jalur cepat. Ya, dengan jalur cepat seperti itu. Baik, al ikhwah Lalu kata Umar, lihat utusan tadi melihat penduduk tersebut yang mempunyai kemampuan tadi, "Walam yahuj" Lalu apabila mereka tidak menunaikan haji, fal yadribu alaihimul jizyah wa ma hum bimuslimin. Ya, maka hendaknya diwajibkan atas mereka itu upeti, tahu upeti? Pajak. Pajak oleh negara Islam ditetapkan kepada siapa? Kepada non non muslim yang hidup di negara kaum muslimin atau yang tunduk di bawah kekuasaan pemerintah is, Islam. Oleh karena oleh karenanya Umar mengatakan wajibkan pajak kepada dia. Kenapa? Wa ma hum bimuslimin karena mereka bukan muslim. Nah, ayo al ikhwan zaniyallahu wa iyyakum. Seperti itu tegasnya Umar bin Al Khattab radhiyallahu an menilai bahawa mereka orang tak menunaikan haji itu adalah ka kafir. Dan diriwayatkan oleh Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma dia berkata, "Ma min ahadin lam yahuj tak seorang pun orang yang tidak menunaikan haji siapapun yang tidak menunaikan haji walam yu'adi zakat malih dan tidak menunaikan zakat hartanya artinya tadi bagi orang yang sanggup illa sa'alar raja'a indal maut kecuali orang ini nanti ketika dia sudah mati maka dia termasuk orang-orang yang minta agar dibalikkan ke alam dunia ya nah Fakilalah maka ada orang yang mengatakan kepada Abdullah bin Abbas, Inna ma'as alur raja al kuffar. Bukankah yang meminta agar dibalikkan hidup di dunia ini adalah orang kafir, karena mereka menyesal dahulu tidak beriman. Sebagaimana ayat-ayat yang -ayat menyebutkan orang kafir minta agar dibalikkan ke mana? Ke dunia. Ya. Nah, lalu orang ini mengatakan Abdullah bin Abbas bahawa yang minta dibalikkan itu bukan orang Muslim, orang kafir. Kala maka Abdullah bin Abbas mengatakan wa inna dalika fi kitabillah. Dalilnya ada di dalam kitab Allah bahawa ada orang Muslim yang minta nanti ingin dibalikkan ke dunia. Ya, ada juga ternyata orang Muslim yang minta dibalikkan. Siap mana ayatnya? Firman Allah wa amfiku mimma rozakna kum min qabli an yati ahadukumul maut. Allah katakan infakkanlah dari apa yang telah kami berikan kepada kalian berupa rizki min qabli an ya'ti adakumul maut sebelum datangnya kemati kematian fa yaqula rabbi lalu dia berkata ya rab laula akhartani ila ajalin qarib artinya orang tadi tidak menunaikan yaitu mengeluarkan apa yang Allah infakkan tadi ya lalu dia katakan laula akhartani ila ajalin qarib ya rab ya duhai sekilahnya sekiranya engkau balikkan kami ya undurkan umur kami sampai pada batas waktu tertentu sedikit saja sebentar saja lalu dia katakan apa fa asaddaq niscaya aku akan bersedekah berkata Ibnu Abbas ai uaddi zakah artinya saya akan berzakat berarti termasuk orang yang minta raja aida adalah orang yang sampai nisab zakat tapi dia tidak menunaikan zakat lalu dia katakan wa akum minas salihin dan saya nanti pasti akan menjadi orang-orang yang saleh ya ai ya artinya saya nanti akan menunaikan ha? haji berarti dia dulu mampu tapi dia tidak menunaikan haji ya lalu Allah katakan jawab mereka wala yuakhiru allahu nafsan idza ajaluha Allah tidak akan mengakhirkan lagi mengembalikan lagi orang tersebut apabila sudah sampai batas waktu umurnya enggak mungkin dikembalikan lagi ya wallahu khabirum bima ta'malun Allah yaitu sangat mengetahui maha mengetahui apa yang kalian lakukan Allah sudah tahu artinya apa ayul ikhwah kalaupun seandainya dia dibalikkan ke dunia apakah dia akan betul beramal apa yang dia janjikan kepada Allah tidak karena Allah sudah mengetahui bahwa orang ini memang tak layak untuk melakukan hal yang seperti itu. Kalaupun orang kalau orang kafir memang dia tak layak untuk masuk sur, surga. Walaupun orang kafir ya Allah balikkan kami ke dunia, na'malu salihan, niscaya kami akan beramal saleh. Bohong, enggak akan mungkin. Pasti mereka akan kembali melakukan kekufuran. Kekufur. Oleh karenanya Allah katakan khabirun bima ta'malun. Allah Maha mengetahui apa yang bakalan akan kalian lakukan. Artinya tak mungkin kalian akan melakukan. Oleh karenanya Allah tak akan balikkan dia. Kila fi ma tajibuz zakat. maka ada yang mengatakan kepada Abdullah bin Abbas, kapan wajibnya zakat? Bi mi'atai dirham wa qimatuha minadzahab. zahab Yaitu apabila sudah sampai yaitu 200 dir dirham emas ya. Artinya setara dengan berapa? 85 gram emas murni di masa kita sekarang. Kila fi ma yujibul hajj Lalu ada yang mengatakan kapan wajibnya haji? Maka Abdullah bin Abbas mengatakan azad Az warahilah Apabila dia sudah mempunyai bekal dan dia sanggup melakukan perjalanan perjalanan sebagaimana kita sebutkan tadi dan juga diriwayatkan oleh Sa'id bin Jubair dia berkata mata lijar musir tetanggaku mati dia orang mampu artinya dia orang kaya dia meninggal dunia lam yahuj tapi dia tidak menunaikan haji Artinya dia sudah sampai pada tingkat mampu. Lalu apa kata Sa'id bin Jubair seorang tabi'in? Falam usalli alai. Aku tak mau menyalatkan dia. Ya. Baik, sekarang apa hukumnya bagi orang yang meninggalkan haji? Kafir atau tidak? Tidak sebagaimana perkataan Syekh Shalih Utsaimin tadi mengatakan tidak apabila dia laku apabila dia tinggalkan karena dia enggak mau saja bukan karena dia mengingkari wajibnya ha? haji. Kalau dia ingkari wajibnya maka dia murtad keluar daripada Islam. Ya. Tapi kalau dia tinggalkan begitu saja, enggak mau, malas menurut dia belum dipanggil oleh Allah. Ya. Dan lain sebagainya alasan, maka orang ini akan kurang imannya. Wallahu taala alam. Kita cukupkan sampai sini, kita lanjutkan nanti pada Al-Kabiratu As-Saminah. Subhanakallahumma wa bihamdik. أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته